deliyor yerler değiyor yerler. Aa değiyor yerler değiyor yerler. İsmini de söyle. İsmin ne senin? Benim adım Yağmur Kaya. Hangi okula gidiyor? Gümüş. Öğretmenin ismi ne? Ayşegül. Evet. Babamın ismi Tara, annemin ismi Bilgi. Anneannemin ismi Ümmü Çimen. Dedemin ismi Alaaddin Çimen. Dayımın ismi Mustafa dayı. Dayımın ismi Bediyan dayı. Bu konumuz bitti. Tamam.